Omombe'u jepi chéve opavavetéva omba'apo ha omba'apohápe omombarete pe ñane ñe'ẽ guarani. Che pe mba'e tuichavéva amombe'uséva peẽme ko árape aĩ penendive, pe táva Mbokávape, Ateneo oñepyrũha hína umi mbo'esyry ñemohu'ã ha péa ohóta heseve amoite jasyteĩ paha peve. Péa he'ise hína castellano-pe la primera de las 100 colaciones del Ateneo de Lengua y Cultura Guarani ojejapo ko'ápe nendive. Ha ko'águi ag̃aite rohasáta hína ohóta orendive mbo'ehára Lorenza rohóta táva Arroyo y Estero-pe. Ha upéi ko'ẽrõ Capiatá, Aregua ha péicha amoite ipaha peve. Ha péa ikatu hag̃uáicha avei peẽ peikuaa Ateneo omba'apoha hína Paraguái tuichakue javeve, yvate gotyo, amoite Concepción, Amambay, yvy gotyo, Itapúa, Misiones Ñe'ẽmbuku, pe kuarahy resẽ gotyo, Alto Paraná, ha pe kuarahy reike gotyo, Boquerón, pépe og̃uahẽ Ateneo rembiapo. Pende reheve, peẽ pehupytýva pe kuatia'atã he'íva hese mbo'esyry kuaaypy, curso básico, Ateneo ohupyty haimete 100.000 tapicha oguerekóva pe kuatia'atã Paraguái tuichakue javeve. Ko 2018-pe, Ateneo omboty hína mbohapypa mbohapy ary, 33 años, Ateneo oñepyrũ hague omba'apo. Ha pe oñepyrũ hague guie, péa pe mbo'esyry Ateneo ojapoypy va'ekue, pe curso básico. Ha upéa riréma oĩkuri upéi oñemoaranduve va'ekue, oikotaháicha avei penendive, pende reheve, ág̃a ikatu hag̃ua oiko pendehegui mbo'ehára ñane ñe'ẽ guaraníme ha ikatuvéramo péa penderehe ág̃a peñemombareteve hag̃ua ha peg̃uahẽ hag̃ua pe ijapýpe, pépe oĩ hína pe mbo'ekuaahára mbo'esyry, ha'éva hína licenciatura en guarani, oĩ avei hína pe mbo'erekokuaahára, ha'éva hína magíster en lengua guarani, ha ipahapete oĩ hína pe ijapypegua, pe hérava tembikuaajára. Tembikuaajára guaraníme péa ha pe mbo'ehára Lorenza ha'e peteĩva umía rehegua, doctor térã doctora en lengua guarani. Ore rome'ẽ peẽme pe vy'apavẽ ndetuichapa jepéva, roipota ára ha ára penembareteve, roipota pende retia'e ha peju pembojoapy ha pemohu'ã pe mbo'ehára mbo'esyry. Ha upéi pehóta heseve yvateve gotyo. Che ame'ẽse aícha aguyje'ete ko'ápe karai omotenondéva comisaría, ha'éva mburuvicha ko'ápe táva Mbokávape oĩ rehe, ndaha'éi ko'a ko atýpe año oikohápe aty ojapóva Ateneo ha'e oĩ jepi ñanendive ha upéva rehe ajerurese avei chupe g̃uarã peteĩ jepopete ñanemoirũ rehe ko ka'aguýpe comisaría mburuvicha ko'apegua. Ha'e ahecha ko'ápe pende rogaygua, oĩ pende ru, pende sy, pene pehẽngue ha peẽ pemohu'ãva ha opavavete ñeme avei peteĩ jepopete pende rogayguápe g̃uarã. Hasy, hasy jaguaty, hasy jaguata hag̃ua pe ñaneaño. Jarekóramo ñande ykeregua pe jeguata ndahasýi. Jaguata tetia'épe ha vy'ápe. Ha péango pe mba'e tuichavéva peẽ peguerekóva ahechávo ko'ápe pende rogaygua. Oĩ penendive ojepytaso pende yke rehe penemoirũ ko tembiapo guasuetépe. Ha upéva upéicharamo chupekuéra g̃uarã avei peteĩ jehechakuaa ha pe vy'apavẽ tog̃uahẽmbaite peẽme. Ko'ág̃a namombyryvéima ñandehegui hína pe Tupã Ra'y arareñói, Navidad ja'éva ñande. Ha uperiremínte pe ary paha, fin de año ha ary pyahu, año nuevo. Ateneo de Lengua y Cultura Guarani rérape roipota peẽme g̃uarã umi mba'e porã porãvéva. Umi apytépe oĩ hína tesãi, oĩ mborayhu, oĩ arandu, py'aguapy, po'a, tekokatu. Umíva roipota peẽme g̃uarã. Ha ipahaitépente ahechakasénte peẽme ko'ápe he'íva Ministerio de Educación oiporavókuri peteĩ téra kóa ko mbo'esyry ñemohu'ã. Paraguái tuichakue javeve ojejapótava hína, ojejapómava hína, oiporavo pe ñorairõ guasu jaguereko va'ekue oúramo guare ñande ári Argentina, Brasil ha Uruguay. Ha péango ojegueromandu'a hína ave 150 años ojehu hague. Jetu'u upéramo ajépa pe ñorairõme hetaiterei ñande rapicha omano jepe. Oje'éngo ko ñane retãme haimete 1.200.000 ñaimékuri upéramo. Ha pe ñorairõ opa rire 120.000 ntema hemby. Ndaipóri ko yvy ape ári peteĩ ñorairõ ivaiete va'ekue, péva pe ñorairõ guasu yke pe ñambohovakétaramo ambue ñorairõ reheve, péva ndaijojahái. Araka'eve ha taha'e ha'ehápe ndojejukái va'ekue hetaite tapicha ápe ojejuka haguéicha. 90% ñane retã imeg̃ua, omano, ha upe rire jakakuaa jey. Ha pépe akóinte oĩ pe mandu'a kuña rehe, ajépa mba'éichapa pe kuña omombarete jey ko ñane retã, imemby hague ha ojepytaso hague pe ñane retã rayhupápe. Pe avare guasúpe jaikuaa ñande ha'éva Tupão ruvicha Francisco, akóinte imandu'a jeve upéva rehe kuña rehe. Heta ojepytaso, hatã ojepytaso ha kuñanguéra rehe ae ko ñane retã okakuaa jey. Ha pehecháta avei ko'ápe peteĩ karai katupyry, peteĩ karai ohayhu añetéva pe ñane retã, ojehekýi ñande apytégui. Ha mboriahu hekópe ha'e oguakue San Pedro guio. Ha okakuaa ombopu pe mbaraka péape ndaijojahái, ha'e ombopuháicha ndaipóri ambuéva. Ha omano ko'ápe ko Luque-pe, pe oiko haguépe, heko heko ombohasa haguépe pe ipahaitépe, ha péa hína karai Efrén Echeverría. Iporã peichahágui ha'e oiko haguéicha ko ñane retãme, ohayhu haguéicha ñane retã, omombarete haguéicha ñane ñe'ẽ, ha'e oñe'ẽ guaraníme, ha peichagua tapicha ára ha ára tañambohetave. Ñaiteva'erã avei pende apytépe oĩ mitã ha mitãrusu ohayhúva ha oñeha'ã vai omombarete pe mba'epu, música ja'éva ñande. Ikatu péicha avei puraheihára, ikatu péicha avei jerokyhára, umíva ñande ñekotevẽ. Ha ñanembovy'a jahechávo mitã mimi, mitãrusukuéra ojerokyjeýva, opuraheijeýva pe ñane mba'e. Péva ndosóiva'erã. Ha ipahaitépe, ápe peguapýva guie mitãrusu ha mitãkuña meme. Péva avei peteĩ mba'e che amomba'eguasúva, ajépa. Oĩ heta mba'e ikatúva peichahágui jahapykueho. Ikatu peichahágui oĩ pende apytépe térã pene irũnguéra apytépe he'íva chehegui oikóta pohãnohára, térã chehegui oikóta pa'i térã taha'e ha'éva, ág̃a peẽ peiporavo heta mba'e apytépe peiporavo pe guarani ñe'ẽ. Ha peje, Che añemoarandúta guaraníme, oikóta chehegui mbo'ehára, ha pe guarani rupive che aikovéta ko ñane retãme ha amomba'eguasúta, amombaretéta che retã, che reko ha che ñe'ẽ. Vy'apavẽ peẽme, aguyjevete peẽme che rendu haguére.